nkhani yomwe yavuta kuyamba wiki yatha kumafika nde kuti wiki ino mkamwa mwa anthu ndiyokhudzana ndi misonkho boma kukweza misonkho ndamakambirana mpaliyamenti kuti nokoti zimenezi mukulingalira bwinobwino tapangani zonena kuti musaphinja Malawi nde natukwana ena kunali kuyikapo nzeru zawo pamenepo ena kutsutsa taziona mpaliyamenti koma dzulo chomwe chachitika ndi chani hadutsitsaru bilu ijatu bilu yake ndiyotani ndeti fotokoze bwinobwino nanga zikhala ndi ma impact otani zikhudza bwanja Malawi nanga boma likufuna kukwaniritsa ziti ndi ziti tifotokoze motere kunena kuti ku parliament kunabweretsedwatu ndithudi suggestion makamaka kuchoka ku nduna oyang'anira zachuma a Joseph Mwanamvekha ndi timu yawo iwo suggestion yawo inali yonena kuti tipange zonena kuti tionjezere misonkho tionjezere ndithu pang'ono ndi cholinga chonena kuti mwina mwake zinthu zina zake zipepuke fatika onjezerapo misonkho ndi kuti kandalama kaja mwina kapeze kuti kachuluka tikatole kandalama kochuluka ndi kuti no pamenepopo zinthu zipepukirapo mwina kandalama kuti ngalipire maziphunzitsi kaya ndi apolisi kaya ndi manesi kumene zitithandizirabe mwa njira ina yake ndeti pange moteromo tikatero ndi kuti no tikukhala tibe tikubwezeretsa zachuma zathuzi pang'ono ndi pang'ono ndeti amapanga suggest kunena kuti tikwezeno value added tax kuchoka ndi kuti pa 16.5% kukafika pa 17.5%. Okay, zomwe zikutanthauza kunena kuti katundu uja of course value added tax zingotanthauza kuti no msonkho umene udzikidwa pa katundu osiyanasiyana amene timakagula kaya ndi soyapisisi mafuta ophikira kaya ndi kuti ndi sopo katundu wina alesa amene magula machesi pamakhala pali pamene pajapa msonkho umene timalipira feyo kuboma pa katundu amene uja pogula katundu amene uja ndipo misonkho imene ndi yomwe imakayendesa no boma ali mwa njira ina yake ndi imene makakhala ukalipira ndi kuti no amaziphunzitsi ukalipira manesi mwa njira ina yake kuthandizira kugula kuti mankhwala ngati kandalama ukachuluka zina zoterozo. Okay, ndakunena kuti apa pano katundu aonjezerapo no ndi kuti no ikha 17.5% value added tax sutanthauza chani kodi misonkho imene tiyese no kupita komwena kutanthauzira motereti tiyese kunoti no mwina ndikagula chigubu cha mafuta pa mtengo wa 10,000 kwacha mafuta ophikira tingwerekezeti ndi mtengo wake weniweni ndi umenewo osayikapo msonkho ina uliwonseya ndeno pakanali panopa msonkho pamene uli pa 16.5% akayikapo msonkho pa 10,000 paja mazonjezerapo no ndalama ya msonkho ndi imadzakhalano yonse madzakwana 11,650 mwayiona imene yoti mtengo wa katundu 10,000 msonkho ndi kuti 1,650 zimakhala choncho ulendo wapitawo pa 16.5% pamene popo tsopano msonkho uja kuno tiye ukweze ukhale no 17.5% zomwe zotanthauza zonena kuti chigubu cha mafuta chija si mtengo wake ndi 10,000 mtengo wake susintha ya 10,000 komano ndi kuti msonkho wakewo ndi umene usinthe maomotero ukakhale no 1,650 ikakhala ndi kuti no 1,750 mwayiona ndi kuti no akaphatikiza yonseja kutenga 1,750 ija kukayiphatikiza pa 10,000 ya katundu mtengo wa katundu uja ndi kuti yonse ikakwana no 11,750 ndi mukhoza kuona zonena kuti katundu uja wachokano pa 11,650 titayikapo msonkho wakalekale uja wakafika pa 11,750 titayikapo msonkho wanyuwano omwe wavomerezedwawo ndi kuti no katundu uja wakwera mtengo mwa njira ina yake ndi 200 kwacha kaya mukumvetsetsa pamenepo tikunena tu katundu amene tunde kuti no ndalama yake ndiyokwana 10,000 zachidziwikirepo makafika achina sopo chani ndi kuti kukwera mtengo wake kuzikhalabe mwapang'ono so malingana ndi mtengo wake weti tikambe motero mwakunena yoncho ndeno dzulo ku parliament ndi zonena kuti no bilu imeneyi ayidutsitsa kuti tsopano kunduna wa zachuma apatsidwa mphamvu kuti no tsopano akhoza kugwiritsa ntchito akhoza kupanga zinthu moteromo
fasi uno sisungangopanga zinthu umayenera mukafunse ndi kuti ku parliament akakambirani. Kunali debate osati masewera makamaka akumbali yotsutsa IMCB amanena kuti yayi izi ziphinja Malawi mufuna mwakwezere mitengo basi cholinga choti avutike. Kumana kupasa an example kunoti apopo ndeti katundu yakhala kukwera mtengo ndi 200 kwacha mwa njira ina yake. Sitikunena kuti 200 kwacha si ndalama yambiri komano kusintha wake ndi kumene koko. Faina akakhoza papeza kuti mwina akutana kamakafotokoza mwina azizikhala kuti mwina mwake katundu dzakakwera mtengo mpaka nomakafika kaya ndi 15,000 katundu ora anali pa 10,000. Akukwera mtengo ndi 200 kwacha yoyo. Of course ziphinjabe mwa njira ina yake anthu amene amalandira ndalama zochepa. Fa amene amadandaula makamaka ndogwira ntchito amene amalandira ndalama zochepa anthu amene apeza kandrama konyenyeka kuti kandrama kondeti khaso ndi kuti tikumaonongaso kwambiri kuti tigulire zofunikira za pamoyo pamene polo zosayenda polo ndi pang'ono pomwe. Funso ndilonena kuti zonsezi tikhozo zisiya apa. Madebate osaku parliament chani ndinkhani kuti simungangobwera inuyo ngati DPP ndikuzatiphinja ife a Malawi. Ndeke nakono ndikumazabwera sotsogolo kuno maza noti mapulitsa zithopya rine ndi mapanga operation ine koma ndikulosonekapo chosintha. Mufuna mukwaniritse chani? Mukatifinya ndi chani chimene mufuna mukwaniritse chonena tikhoza kudzaloza kuti tinafenyika koma I think kufenyika kuja kunali koyenerera cholinga chonena kuti mwina mwake zinthu zikonzekera. Onani apa zinthu zakonzeka mufuna mupange chani? Okay, zomwe iwo akuti akufuna kupanga pamenepa akufuna ndi kuti choyamba ndijatafotokoza chija kurolera misonkho yochuluka ndithu kuonjezerako kandrama kaja kuti mwina mwake kakhale ngati kachulukako ndi kuti pamenepo zithandizira mu ma public service osiyanasiyana. Kaya ndi kuti ndi zomangamanga, kaya ndi kuti kaya ni mabusiness mwina azimaperewera azikaona, kaya ndi kuti ndi mabudget kaya boma zina zimaperewera, kaya ndi kuti ndi kanda ogwira ntchito mboma ndalamasalari awo amaperewera, kaya mwina muzipatala mwina mankhwala munalibe mwina kandrama kamene ngati kanga kachuluke kakapezeka zonena kuti mwina mwake kakagwiritsidwa ntchito kamene kaja kuti mwina mwake kakathandizire kugula mankhwala ndi zina zoterozo. Komanso akuti fiscal deficit ziyankhulo zawo zeti komano tingakambe motero kuti zithandizira kuti arolere ndalama kupanga boost revenue eti boma lili mayendera ndithu pa revenue po kuti mwina mwake lichepetse zomabwereka ndi funds ine manota koma apabe muphinjabe a Malawi. Either way kuti pamene pasimukuona kuti motive za Malawi funds ine mazinoti I think iru ka 200 kwachako bwanje tikepo ka 200 kwachako kusiyana nkonena kuti chifukwa kuti yayi tiseke ku 200 kwacha ndete tikabwereka ine so panono 1 trillion kunja kena kuti zizavutikaso bwanje tiyese kutolera kondrama within tizifinye kena ko zinthu zilongosoke zikalongosoka ndi kuti ma service ena ndi ena ayambe kupanga flow mwina zingachepeseko ndi kuti kaya zingapangisa kuti mwina economy yambe kuyenda dziko liyambe kupita pasogolo mwa njira ina yake. Sero zoti kumapiro kwenikweni kuti zikathandiza bwanji anthu amangata Malawi koma tiziona limodzi chimene chabwera chosintha ndi chimenecho ndithudi avomereza ku parliament kuti tsopano amwanamveka ndi timu yawo hakhoza kumarolera misonkho imeneyo ndithudi 17.5% value added tax. Muli maganizo pankhani imene? Ngati muli nawo ena aliwonse feel free kuwayika mu comment section koma ayikeni molemekeza maganizo anzathu akuti